Inut George Lumsing pu abangphu Orunodoi scheme pen kedukdet nimarli atum aphan kechongthui pu alam keklang. India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevang ahut ASDC atum pen pinpur luk pajirdun longledet aputhak pherangke amei kangni. Hanboka Sarthe Teron arong KCS unit atum pen Longbonghat Rupali Joy Jyoti Borokha Bihu Hunmilen along kekan chepaklangdun. Keduk keboi ret so arloso lapen hemepi atum aphan methang kacharjak thekji mate an e-om kecholongverji aphan government atum pen kedamtang 2020 aningkan Phre niphai 2 arni labangso Orunodoi scheme dengponlo. Penang an kedukdet so arloso atum avarsai chelongdun-iklo. Lapen penang an ke-ongdun so arloso atum labangso avarsai pini anta longdundelang. Lasi labangso avarsai kecholongdunji aphan prekjam ahavar along amen kachethapdun chepek un-e set asonsi thekponlong. Bonsitame lapuson apor ahut inut banghini atum labangso avarsai cho-endunsi lapuson kedukdet so arloso atum aphan chongthuidun pinsi amen nangthapdunpo pu pen alanglitum tangka kacho-endun kachongthuidun asai alam keklang. Lasonsi Diphu Rongkhelan along Assam Gramin Vikas Bank along Xerox akulat kachepidun abangphu George Lumsing abangphu pen sitame kedukdet so arloso atum aphan laso scheme along nang amen nangthapdunpo pu pen inut along tangka 150 an kacho-endun alam keklang. Laso alam arjulongsi Karbi Youth Student Organization atum pen sitame Diphu Rongkhelan Assam Gramin Vikas Bank along an palidamsi laso aputhak kangsai asai kedengpon. Lapuson asai kacheklamvek abangphu George Lumsing pen sitame alangli chokche pu chekubirponlo. Lapen alangli tangka kacho-endun an aphan sitame puthot alangli chevoipo pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen lapuson asai alangli kachongthuidun labangke alangli nithom an chok-elo pusita pherangke athengno ningjeponthu. ইউটিউবত চাইছোঁ, এতিয়া ইউটিউবত যেনেকা দিছে, এইটো মতেহে ময়ো ফৰ্মটো ফিল আপ কৰি কিনে জমা কৰিছোঁ। তাৰপিছত এনেই হেৰি কিবা form fill up কৰাৰ পিছতে মই এজন মানুহ 150 কৰি লৈছোঁ। এইটো 3 দিন নিচিনাই কৰিছিলোঁ কৰাটো। 3 দিনৰ ভিতৰত কিমানজনকে এপ্লাই কৰিছে? এতিয়া মই ইমানটো ক'ব নোৱাৰিম, কিন্তু সিহঁতে যিমান হেৰি কৰিছে, যিমান এপ্লাই কৰিছে, এইটো মই বৰ্তমান ইউজো কৰা নাই, মই এনেকাই থৈ দিছোঁ। এতিয়া যদি সিহঁতে এইটো ফেক হয়, ঠিক আছে, ময়ো মানিছোঁ, মোৰো ভুল আছে হ'ব চাগে। এতিয়া মোৰ ভুল হয়, মানিছোঁ লাগিলে, কিন্তু যোনে এপ্লাই কৰিছে, এপ্লাই কৰাবিলাকে আকৌ ৰিটাৰ্ণ আহি কিনি এই যোনটো ৰিচিপ্ট মই যোনটো দিছোঁ, এইটো ৰিচিপ্ট লৈ কিনে আহক। তেতিয়া মই যোনে যোনে মোৰ তাৰ পৰা এপ্লাই কৰিছে, এই ৰিচিপ্ট মতেহে মই এখেতক মই টকাটো ৰিটাৰ্ণ কৰিম, চবক ৰিটাৰ্ণ কৰিম, কাকো মই হেৰি নকৰোঁ। যিমানজন আহিছে চবক মই ৰিটাৰ্ণ কৰিম, কিন্তু ৰিচিপ্টটো লৈ আনিব লাগিব। CSC কিবা গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা কিবা ডকুমেণ্ট আছে নেকি? CSCটো বৰ্তমান মোৰ পৰা নাই, কিন্তু ডিজিটেল। George Lumsing pu abangphu Diphu Rongkhelan along Assam Gramin Vikas Bank along lapuson asai kachoklem arjulongsi Karbi Youth Student Organization atum pen adim aklong an palidamsi laso abangphu aphan alanglitum ingsaiponlo. Lapen labangso tangka alangli chevoivek nangji aphan alanglitum pen pachiniponlo. Lapen lapuson prekjam ahavar along sitame lason keklemkledetji aphan sitame Karbi Youth Student Organization atum pen pachiniponthu. Lumsing pu abangphu abang ladak Xerox adukan mate computer adukan do, labangso computer adukan along Orunodoi amen pen exempt avepin, scheme avepin pen keklem pon. Labangso keklem labangke grievance pu, grievance pu abangke labangke complain. Ato aphrang PPC chokche ma labangso kepakeng nai laso la bangchok. Lasi non abangke ni exempt ke ave. Lasi nelitum abangke enquiry lo, vanglo, langlo, amalang et pen kalidet. Lasi nelitum abangke pini KYSO Karbi Youth Student Organization pen ke labangso adukan nangkahumri pen kevanglo. Lasi labangso adukan kehumri pen kevang abangke lahelo. Lasi George Lumsing abang labangso adukan non abangke keklem tang an apot abangke nithom lo pu abang klem. Labangso niklem, nithom niklem pen angbong alangli abangphutin along pen 150 50 si inut pen anam enpon. Lasi labangso anam ke-enpon kedo-an abangphu, abang mate abangpi atum aphan tame 150 poisa abangke pasi return et nangji pusi nelitum abangke demand pon. Athe alangli keklemji aron ta kali, apor ta kali. Lasi itum abangke alangli keklem tangan ko ta chokchedetlo, chokchedetlo labangke. Tame labangke non abangke puthot chevoi et nangji pu abangke nelitum KYSO Karbi Youth Student Organization pen ke nelitum kepachini dam ke lahelo. Oh, lason keklem along kaprek kaprek dolang pusi arjulong, Diphu along ta dolang pusi arjulong, lapen ko Deola along ta dolang pusi arjulong. Lasi nelitum laso apot ako enquiry thupo, nelitum langdam thupo, bitali thupo, jongsi dokok pulo tangte nelitum labangke action ako en thupo. Athe mesen pu tangte itum pudunde, lasi tame nonke apor kali pen keklem ning atum kali latum ta. Lasi itum abangke non pini pen amung dak ton cheng ponlo, non Diphu along sidon dolang mate itum enquiry ponpo labangke. Ini ko-an bol ni poisa nanghang ke? Ta ini anam ke-en ke? 150, 150. Ante ton non bang alangli keklem longle pin keklem, laso pusi non bang nangtum keklem klem ke po. Aru niphai hini arni ASDC rat chari asong atum pen Diphu methang asai hem along pherangke amei ingni pon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke kedamtang Jangmi niphai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi Loringthepi kevang ahut ASDC atum pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244A hem Autonomous State lapen adui ahoi along kepachingthurji aputhak pinpur alo kepajirdunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atum aphan cho-arjulo. Bonsitame Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen labangso pinpur alo kepajirdunji aphan kroidundedetlo. Lasi ladak pen ke thekdaklo. BJP atum pen ke hemprek ke nangpi thekthelo lapen nangpipelo. BJP atum election ahut hemprek alam keningje ke alanglitum vote kechohang aphan chot pusi ASDC asong japo atum pen ningje pon. National agenda si latum important pi, si national agenda lang, national agenda no BJP as a party ke latum ma ke hemprek nangpi la policy ave. Cheklang dak no. Dak si dak. Mas mo neli pulo tu bukan mungkin bang jai election, election ke fighting. Teman teman moral fight. Kita kali pi yang solai bang. Latum si majority lo pulo tangte, latum si national agenda lo pulo tangte. Hemprek nangpi ham tangte. Ibu si nangpi. Lake written history lake. Latum apo type tina vision document punoi, apo yang kechechak election latum kechechak, itu mana pakai written lo pakai. Mame ini latum pakai written. Lasi lalu pulo tangte latum pakai issue bang pareng ari tu lo, kita laso kudang si, as a election a tool soson si, nang bibahar bang si ni tu maka kebang, ini nggak siap. Press along ningjelo. Prime Minister ningje kangve di ko. Prime Minister ke hemprek alam ningje tekangji. Hala social media along neli theklong. Amat dak Prime Minister along ningje tekang kere. Pulo ta alam chobai si keningjelo. Ahemprek alam kaningje si kalilo, ahemprek ke ang kalilo. Dak amatsi, mane, chepaklang daklo, Prime Minister Loringthepi along ke, hemprek alam ningje tekangji pu mesen amat Prime Minister abang ke kaningje tekangji kali, monit atum memorandum chepidunji pu ta dengde. Kalang inut MP ke Prime Minister aphan punai. Dak nang local alongsi vanglo pon nang dak rat apharman kopima bang lu nangpidun ke deng ni. Kar ke MP ta dukolo pupi deng. Dak MP ta chokchelo. Pidun laso alam si MP mana. Aru niphai isi arni lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang Hanboka Sarthe Teron KCS unit atum pen sitame Longpongghat Rupali Joy Jayanti Bihu Hunmilan along kekan chepaklangdun. Labangso Bihu Hunmilan along kekan kechepaklangdun labangke Hanboka Sarthe Teron KCS unit amaiphu Chandra Hanse pensi japon linlo. Labangso Bihu ketalon pon along Karbi atum pen sitame methang ajutang kekan nangchepaklangdun tha pu kachiningri ateng pensi nelitum labangso asai dengponlo pusi maiphu pen pherangke athengno ningjepo. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Kebarji abangke ladak Lobonghat Kaliuni Block Deopahar LP School along, LP ME School along nelitum labangso Bihu Honmilon aphuthak halatum Rupali Jayanti Borkho pu labangso ketalon karcho aphuthak along nelitum anta nanghanglo, lu nangpale pen nanghanglo, lasi labangso amei along an nelitum kedunji mate kachepatedunji pusi nelitum non kedamji aphan kachesik. Tangte nanglitum aterang amen chethanji ma? Terang amen nelitum Hanboka KCS unit. KCS unit di. Tangte participant si nanglitum dunlo. Te bang an armu pangrum si nanglitum dun-iklo? Nelitum bang phlikep ra kethom armu do. Phlikep ra kethom do di. Tangte nangli men chethanji ma? Neli men Chandra Hanse. Cholo.